Okay, come, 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 come. Come, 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 come. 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 Azungu onthe na akĩo, ana Ayahudi. Come, come, come. Come, come. Come, come, come. Come, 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 come. Come, come. Come, come. Yeah. Mauzu ava. Nĩ sawa, yu nĩmwĩa mũke mũye lĩu tyo. Lĩu no yu. Na kĩw'ũ nĩkĩ, ĩvange yu. 2700. 2700. Ĩĩ, 27, ona nĩ ta more than 2700. Na twenthe twĩ chonjo, eh? Na 26, na yote methaa mongelete. Ĩĩ. O nĩmakwongelelaa kĩndũ. Yu tũsi ngũkũ iya yu vaya yu tiendete. Isu matumbĩ asu wona. Syokie matukũ. Manotha syokie matukũ 5. Syokie matukũ 5 January. This year. Isu wona siũlekya. Wa, sina 10 months yu? Sina 10 months. Ũsu nĩ lĩu wa mbũi. Na wĩsĩ nataviw'e kĩndũ. Neewa kana sukuma wiki. Sukuma wiki isyokete. We, we. Ule changamke, akia, akia. Hebu funga pale, nani? So, so, so. Funga hiyo mlango. Kwanza waingie. Nataviw'e kana yu sukuma ii wokĩte wĩ lĩu wa ng'ombe, mũsũngũ atete lĩu wa ng'ombe. Nĩwona? Na yu ĩvinda ĩmwe kwesa kwĩthĩa kũte, kwĩna yũa ya mboka. Na athũkũmi ala mekĩaa ta, ala maandĩkĩtwe vau nĩ mũsũngũ. Matw'a, na makaanga maya, na masyĩta, "Ai, kumbe hii inaweza sukuma wiki." Yeetwa sukuma wiki. Aichangamkĩte. Ĩno nĩ ĩla watiwatiĩte yĩna katena, nĩ ngito ii. Ũũ mũnyanya no woko ũsu ũmwe. No woko wake. Ĩno nĩ different breed, eh. Ĩno nĩyo yĩia. Kavũli kalikana na kwĩta tũkũthĩnza. Oh, ĩla ĩvinda. Ndwesa ũthĩnza? Lakini no ndũkesĩte ũtendea. Ikaĩka na kwĩa ũke tũkũthĩnza na ikavĩvya kĩla kĩthemba. Lakini mũthenya wa ngũlũ na mbovika. Ah, no kesambita. Ndũka, ndũka marinate mĩtũkĩ. Nĩtwĩsoka marinate. Ah, this ĩno ĩna kĩtioso nthenge ngĩ ya neighbor wakwa wĩ mbũi sya yĩia. Ĩ nĩ ngito. Nĩ ngito, ĩ. Mbũi isu sya type isu ya. Oh, yeah. Mbũi isu ya nini? Eli. Ah, this nice. Hii nini nyama ya paka, eh. Ni hizo pusi. Enda uweke hapo nyumba, kwa nyumba. Unaona nganga zako ba? Aita bai mwe bikite, oh, ye ba, oh. Ĩsu na umetwe, sio? Yo moja? Nĩ na umetwe ngiti. Oi? Ĩsu na umetwe. Ĩna umalwa. Ĩna umetwe yo kundini. Yaumĩla vai? Na vai? Ĩnalikilye mwa, nini kama nani? Oh. Wa. Nesa. Nĩona vaa maiko vaa me tayari kwonania kana vena newcomers. Makaa mekia mwaki vaa. Oh. Mambe kuma syũki. Makauma syũki, makauma carbon. Na mamina kuma carbon mekiawa vaa. Ona mwaki ũsu. Yu kavisũ kaa kaendaa na mwaki ũsu mpaka kwakya. Ona kena mpaka tũlima kandisainĩtwe tũvisũ tũu numasya Masakũ. Kandisainĩtwe ka kuia yu nyũmba yĩthi ya mwaki. Nĩnakonie tũvisũ tũĩ. Nona vaka Dafu. Kangundo Road. Vaka Dafu nĩtuo twingĩ tu, na yu kumbe nĩ nũndũ wa area ĩsu yĩthaw'a ngũkũ mũno. Yu tũu nĩnatasya Masakũ. Nĩtwo twĩkĩawa vaa, yu tũsive tũsitũkie twĩkĩĩtwe. Oh, okay. Yu wamina ũkwakanĩsya mwaki vu kamini. Kana makaa onthe ũkathi wĩkĩĩte kĩla kavisũnĩ, kĩla kavisũnĩ, kĩla kavisũnĩ. Na ĩndĩ yu nũndũ yu kwendee na ũvitha. Ũthia vu nthĩnĩ. Aya, yu vaa no mpaka wambo disinfect. Vala vandũ. Twatũkinya. Hiyo chakula vusie bwana. Ndio, ndio, ndio chakula. Wacha nibaki nimekula. Sitoka baadhi bogi. Mambo? Yeah. Ugara. Okay, okay. Hapa lazima tukanyange hivi. Especially ukiingia kwa vifaranga, hao vifaranga hawatakangi mchezo. Unaweza waua siku moja wote. Hebu kanyaga. Wewe unaenda wapi? Naona stoka baadhi kwa wingi. Dismas no ayo matumbĩ vyũ. Dismas baada kwa matumbĩ mo. Ndakolia. Ndakolia hiyo na hali ya sema zito. Oza auni. Ũu bado ona mũthenya wake. Ve mũthenya ũngĩ wambĩsũvĩte mũno, ndĩ mwathi ũneena na engineer, na engineer mo mambongelange. Manongeleke mwathi ũha. Aya, mwa. Ani mwa mũnthĩ waka? Ati? Oh, au. 76. 76 sio? Na sio? Naka. Mnajua kuweka, kutoa? Unajua kupanga? Na kutoa huko kwa kuku? Chakula. Asubuhi mnaona wanakuja hapa. Saa ile waendi shule, wanakuja hapa kupea ile kuku chakula. Sure. Bas, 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 bas. Ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Mũlĩo no akio. Ehe. Nĩwona yu vaekĩte kalaini kũ nĩ kana wĩthĩe wĩnew'a savasava mwingĩ, nĩwona? Yu vau njamu syonthe ila nĩkuĩte maaũ. Syatiwa vu? Nĩsyatiwa vu, nĩsyakw'a. Yes. Nakwa ila nguĩte syonthe. O mama, nona sya kuma Kĩlĩmbasi. Sya kuma Magadi, sya kuma Mingori syonthe. Syatiwa vu. Zitũkete nesa. Iyo mwomo vingwire. Hebu, hebu, hebu kidogo. Haya, mtuja. Hapa ukiingia ndani hapa, hakuna kuinua mguu. Unaweza kanyanga. Unaona hivi? Aha. Unasukuma. Unaona vile wanakuja karibu, eh? Ukiwa hapa unaendanga hivi. Aha. Hivi. Ukiinua hivi umeua. Ukiinua mguu kidogo, umeniweka hasara. Kweli, aone. Ni masomo ambayo sikuwa najua. Uwe. Wakiambiwa kama wanasikia? Wanasikia. Aki, ai. Nĩ kyama kĩ. 2700. 2700? Ni 27, ona nĩ ta more than 2700. Ĩtondũ twĩ chonjo. Na 26, na nĩ mongelete. O nĩ makwongelela kĩndũ. Yu tũsi ngũkũ ija yu vaya yu tiende. Isu matumbĩ asu wona. Syokie matukũ. Manotha syokie matukũ 5. Syokie matukũ 5 January. This year. Isu wona siũlekya. Wa, sina 10 months. Sina 10 months. Lakini maisha masyo maũlekya nĩ myei 4. Sileketye 4 months. Na syelolekya for 18 months. Oh. Kũu nĩsitialĩtye 14 months. For 18 months. Ndinenga lĩu ũngĩ. For like 2 weeks. Na ndita ta ngũkũ sya nyama. Oh, yeah. Ah, that's, oh, hivi ndo habari. Diet. Wona vitu ndo tũthengete vau nini. Nĩtwĩw'ĩte nini ute? Mathengea avu. Ai, kote miracle, yani mũndũ nĩ ũng'ethesya va. Twasenya twĩsĩ kĩsũngũ, eka nsonge ĩngĩ va. Eka nsonge ĩngĩ va nĩtwĩte. Aa nĩ kũsuma. Vaa wetawa kũsuma. Wokĩlya kũũ. Wokĩlya kũũ, ĩkinya nona. Nĩ sawa ũkinya kũũ. Okay, okay. Okay, come, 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 come. Come, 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 come. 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 Azungu onthe na akia, ana Ayahudi. Come, come, come. Come, come. Come, come, come. Come, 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 come. Come, come. Come, come. Yeah. Mauzu hapa. Nĩ sawa, yu nĩ mwĩamũke mũye lĩu tyo. Lĩu no yu. Na kĩw'ũ nĩ kĩ, ĩvange yu. Akioga. Ala Akamba nĩmesa kwĩw'a kĩsũngũ nasu, nasu. Oa. Nĩwendee bado ina nyũmba we? Yetha tũsitũ twambĩte kwĩanĩa vaa tũta mĩthenya ũmwe. Twaneneva yu. Yu ona tũsitũ 2 weeks wĩthĩa tũvikĩte kũ. Yu tũseo wa tũsitũ. After 1 week. Bas, isi ngũkũ. Nĩ ngũkũ. Mauma no asu. Mauma no asu mathĩna maingĩ mathela. Oh, yeah. Kaa kailye ata? Kaa kailye. Kaa sawa kaa? Kana twĩkala, eh? Ya, nĩke ũchangamka bai. Kaa kaikota mwaki, no? Oh. Oyu tweew'a ngamutĩa vaa, nĩw'o tũvingũĩa vaa, yu tũusye twombe. Tũusya mawia. O, tũusya mawia. Twĩkĩte ũu ĩ. Itwausũsya mawia nĩw'o twekaa kwĩkĩwa mwaki. Kwĩkĩwa mwaki. Nĩw'o andũ va vandũ vavyũvĩte. Nĩw'o vandũ vavyũvĩte, lakini saa ingĩ kũvyũvaa mũno. Nũona vaa vena thermometer. Vaa temperature yĩkalaa yĩ controlled, eh? Ĩĩ. Yu ũla wa Yekaa lĩu maikata. Mayola mwaki. Twasye, for example, wĩva nenda ũmanya temperature. Vaekano. Twakunyithĩtye nthĩ. Kilitĩthya kũũ nthĩ, kilitĩthya. Ene. For example, we. Oh, ona stima wĩ vo bado. Ona stima wĩ vo. Yu nũkwona yu vandũ va temperature yaĩlĩte kwĩtha yĩ 36. Tiw'o nani Manolo? Kwa ti ino nĩ. Aya, yu twasye, yu nũkwona yu mela me 40, 36 to 40, eh. Ona yu twasye, for example, yu etha mendo manondo kũilye. Etha nĩ kana mamanya meũkwatya mwĩka kana maikwata. Na ithimo. Ona yu temperature nĩ 38.4. Kwa hiyo si the highest. Nĩyo the highest for now. But sometimes it goes up to 40. Oh. Lakini ndelo the below 36. Oh, yeah. Na the below 36, ngũkũ ino ndo mwa syana. Nzee kwambia wako. Ĩkwĩwa mbevo. Ũkwatwa nĩ pneumonia. Ĩtĩ asu. Oh. Toto, how are you? Fine. How are you, my daughter? I'm fine. You are fine, eh? Yes. Okay. Yu tũĩ tũswii twa mũthenya ũmwe. Anona space ĩla yu tũĩte. Yu by the time tũvike 2 weeks, yu ũyũka vaa 2 weeks, eh? Ũkethĩa tũswii kũ. That no, number no prepare. Ĩno nĩngĩ ũnakie kana ĩnatwa apa? Ĩno nĩyo ngũ nyũmba ĩla nambĩie. Oh, ĩno tĩla yaĩ na nganga na nini? Ĩno. Oh, yeah. Ĩno nĩyo nyũmba ĩla nambĩie na ona ngũkũ isu syũlekya vaa syambĩie vaa. Ĩkĩlĩte kwĩtha yu ya neekie ongela later ombola. Neekie ongela. Ĩ, mũka make sure tũinombanĩa vandũ vamwe. O twendaa kwĩkala o tũlũngĩtw'e ũu. Kamuthia nũkwona ĩtu vavĩvitaji muthia mũno nona vaa ũndũ tũkĩtũmbanĩe. Ona mbisũ itendaa kwĩkĩwa vakuvĩ na kona mũno tũikoke kũvinyania. Ũyakona nĩ ve kĩndũ kĩkĩtwe vu. Ĩĩ. Twĩkĩte waya, ve waya syĩkĩtwe vu konanĩ. Ũkethĩa. Kwĩthĩa syĩna yũmba nũndũ twombanie vandũ vamwe nĩ ũkw'a. Ĩĩ. Nĩ kũwana. Nonie tũtena kũya twĩkũnĩwa maleve. Nĩ kana tũthi tũkaya. Pa, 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 pa. Kona ithyothe tũimaalũka twendete kĩthekanĩ. Ũkethĩa no ta twĩsĩ tweewa tũthi kĩthekanĩ. Nĩndenda thawĩa mũno. Twanĩtye. Ko tũkwĩw'a story ndĩneena. Yu kwa kuvĩ yu tũ niwe the, niwe inya. Mũndũ twĩtawa nĩ inya tũkamũatĩĩa, yu nĩw'o ũtwĩta. Yu after 2 weeks ũkethaa mwĩsumbũana vaa mũmonĩ ũũ. Siĩ ijanza. Ĩĩ, yuna. Siĩ ngũkũ. Vavingwa ya syendothi. Kundi kwasya mĩkololo ndĩsaa kwĩsa kũthengea kũu. Mĩkololo ĩka mĩkololo. Ona mbaka sio vaa, lakini syĩthengea vaa. Ĩ, nũndũ nona yu kũu kwitũ, yu kũu kwitũ yu. No, we. No, nona yu kũya kwitũ. Kesĩlaa vaa, nona mwanani ũ. Nĩkesĩlaa vaa, vaa kamũkololo. Kakalika kosa ngũkũ. Na kwanza kailĩte kũsyũaĩa vava mbingĩ na katimaalĩkĩla ĩngĩ vau. Vaa wendaa. Wenda ũsimĩte. Okay, nĩ ivundĩsye yu mũendele ũla twaendaa tene. Ũsimĩte. Nani mnaitwa? Ukiinua mguu hivi unakanyanga. Wengine kuba ni. Oh, no, siongela fire? Okay, sawa. Ona vaa nĩwona green area, eh? Eh. Ĩĩ, vaa, vaa na green. Unaona green area vava. Mbemba syũkĩte nesa vyũ. Mũndũ ome amatũmĩa ũvuusi wa ngũkũ, na nona kamũlũnda kuko, nũndũ kokĩlĩte nesa. Eh. Mũndũ ũsu vaa aithya ngũkũ kwĩsa ĩkala nza. Ndwĩsa ĩkala nza. Kwanza, nona yu maĩsaa na mboka ii, na maikũnĩa matumbĩ. Nona matumbĩ ala maũmĩa, mayumu. Eh. Maikũnĩa vu nthĩnĩ maivulania. Nĩwona ama no maumĩtye kĩtambi. Mataĩle kwĩthĩwa mena lami, mena kĩtambi vyũ kabisa. Kĩw'ũ nĩkyo everything. Nĩkyo kĩla kĩndũ kyonthe vaa na kũwinda. Mbemba yu nona yu nĩ temo yu. Nona. Ũu vaa vayo nĩ fertilizer. After few months. Na nũndũ wa, ndona vaa nthĩnĩ. Na nũndũ wa vũũsu. Nũndũ wa vũũsu mĩtĩ ĩno ĩtũtawana kana. Ĩno break vaa vyũ. How much? Eli? Hapa umepanda mahindi? Umepanda mahindi kila mahali mpaka mwisho? Sio. Oh, maembe. Saa ii nĩsyo saa sya formation ya matumbĩ. Oh. Nĩkwona lĩu wĩkĩte mwingĩ. Ngũkũ isu yevũne, yevũne vyũ. Yevũne vyũ kabisa. Ĩseũvye. Ĩproduce. Tũthiĩ tũla wona vaya. Tũkoka va. Ii nĩsyo ii? Ii nĩ ngũkũ ila syĩ na mathĩna ma maaũ. Nĩsisaa wao nasyo ngũkũ ila syĩkwĩw'a nesa. Oh, yeah. Ii syĩ na maaũ me na woo, no syĩkwĩkany'a. Na no syũlesya syo va? Nilekasya, ilekasya syo, yu nĩ syuma syu. Yu ikala vau for some time. Na for a few days, eh? Na yamina ũlũngala, yu yaĩtha yĩ stable. Yeah. Yĩtũngwa ĩngĩ kejini. Oh, yeah. Ko mwakona ita, oh, yeah. Kwa kulingana na nini, nini, mekĩtaa vau nini, kejini nĩvo. Kejini nĩvo. Nĩvo ikũtokea. Nĩvo yũmĩie. Yũmĩie vu kejini. Yu ngũkũ iya tũsitu wona ũndũ tũendee na kwĩana. Ve stage twĩsovika. Yu tũivikia 1 month. Twĩtha twaĩlĩte tũkĩje. Yu ii nĩ sya, yu nĩ sya kwambĩĩa kũĩa ũyu. Ĩĩ, kwambĩĩa kũĩa, tũsitu anenevanga. Yeah. Ati yu mĩisu. Kwa ũ equipped vyũ na kĩla kĩndũ kyonthe, stock ya kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ kyonthe vaa. Yu no wetelete ngũkũ ingĩ. Keji. Tũya tũneneva tũke vaa. Yu iya. Iya nĩ sya layers kana broilers? Layers, nyie nĩ deal na layers. Mbesa vinde sya nyama. Sya nyama syĩ maũndũ maingĩ mũno. Oh, yeah. Ĩĩ. Ala nyie nendaa kĩndũ long term. Tũkũkũ tũta nyama wĩsĩ wĩthasya ne 3 weeks. Nendaa kĩndũ long term. Yu, tũsitu ala tũkĩte vu. Na ve ingĩ syũkĩte va. Ve na keji ingĩ tayari yũkĩte va. Kuma vaa ũu kũthi. Yeah, occupy you. Nyũmba ĩno nĩongela kuma vaa, nona vaa kona nĩ. Kũthi mpaka vau ve mwĩĩtu ũya. Kũthi kuongela vu yĩ kũthi kwa na mpaka kũu. Kwoou mũũnda nũkũarandikĩte mũũnda? Nĩkĩta kũola mũũnda ũsu ndũkĩtothela. Mũũnda ũsu ndũkĩtothela, nĩkĩta kũola. Nĩkĩta ũũninĩthya nũndũ kĩwanza kĩĩ nĩnona na kĩnene andana kĩthelile. Kĩĩ nĩ kĩthelile kĩ. Ora mbau ndo desire kwenda kwambata ũla. Ndia tile ndikwe. Nona nĩ ngũkũ keji kuma vaa mpaka vaa. Ngũkũ ii kũthi mpaka vaa mwiso. Ii andũ mawĩtaa senior feeds. Oh, yeah. Ii ti sya Kenchic. Oh. Lakini iso syĩkĩte nesa vyũ. Ii ti ila waiĩte vaa ĩvinda ĩngĩ? Syonthe ithi syo. Oh, no, syo, yeah, yeah. Nona nĩ keji sia singa. Kwa hiyo sya Kenya senior sina. Ii nĩsyo kwa in terms of production. Ii nĩsyo siũlekya nesa. Na nĩsyo syĩna matumbĩ ona manene. Kwoou yu, yu ii umisya nasyo ii tũtũ tũnini. Umisya va? Tuna hivi tu Kenchic, nũndũ na. Oh. Yu kuma vaa ũku, yu mpaka kũũla. Isu Kenchic. Lakini yu ngaliko kwa advice. Wose ngũkũ yu, nĩkwĩola atinya. Yes, yes, yes. Ngũkũ ya nĩ nini. Size, ngũkũ yoka size kayo nĩ kanini. Ilekasya itumbĩ nene. Na which means ĩtesaa mũno. Oh, yeah. Wow, that's nice. No, sio mbaya. Na ndio kwanza no tũkwata itumbĩ ova twenda yu. After mosanya. Siende na ulekya ti. Ngiti, ngiti siende na ulekya. Iwe na yĩmwe vau. Yusu ila, yuko ĩno nĩ ngũkũ ĩtanalekya ĩyo. Ĩtanalekya kwakya. Oh, yeah. Ĩno ndĩnalekya. Na wona zile kwenye matumbĩ. Nange na ya kadhaa. Yu keke masafu mani. Angĩ ti aya. Na nĩ nyongera nĩ mũseo mũno. By the way, unambĩie experience, wa experience ĩta. Ya, na nĩguo. Na mna ingĩ biũ. Na aba. Aba. Na kwanza ĩtina wa kwĩse ĩtina kata maingĩ ba ĩtina wa biũ. Oh. Kwa hiyo lazima enda stoka yaone. Awotha nĩone. Yaba. Ya, kote. Ai, ameka, nĩ meka kula. Ameka kula. Eh? Ameka kula, ati maulejwa. Asu meka kula. Habari zenu. Uko chonjo? Ameka ũlama. Aya yĩmwe yĩmwe. Nĩ mani kũu. Nĩmakĩta kũla nũndũ ona vaa vate yĩmwe. Kaima. Naĩlonya kasuva kaima. Na kau kaima, ĩu nĩ ĩtumbĩ ĩmwe. Nĩwona nĩsyĩte ikavũna nyũmba kasyĩta ĩĩ. Na nĩ ĩno ĩno. Ngaikwatia lai kucha mbĩa ĩtikawona syambĩa ũnyũ kwa ĩkawa. Nũndũ itanamba ona. Ĩkona kau kayĩtĩka. Akawona. Akawona, nĩwona? Nĩte vyũ. Yu amina sikwati yu na nĩyakwata mũndũ wa ũmĩtetheesya. Ona kuvatethetye ũya. Na so far wasya wĩna experience ya 10 months na ngũkũ. Nĩna experience ya 10 months. Research syonthe nĩkĩte. Cost syonthe nĩkĩte. Yeah. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩte, yu ũkesa kwĩthĩa nĩnĩsĩ. Nyie no nĩ advise mũndũ aĩthye ngũkũ. Lakini ndũkaĩthye tũkũkũ tũnini. Waĩthya ngũkũ nini, wĩthĩa kũi, siũkũnenga nini? Profit. Siũkũnenga profit na maũndũ maku maiendete. Ũndũ maĩlĩte kwĩtha maendete. Wenda ũkwata profit katika ngũkũ sya ũlekya. Yeah. Waĩlĩte kwĩtha wĩna mbingĩ. Wĩna mbingĩ, nengĩ vandũ eka, ndwona masavu ala teka va. Yeah. Nũndũ ngũkũ nĩ mbingĩ. Kwa projection yaku yenda kwona in the near future wĩna ngũkũ ta syana? Nĩvangĩte by next year mwei wa mũonza nĩnenda nĩna 10,000. Nĩnenda nĩna 10,000. Nenda kwĩtha nĩna 5,000 sya, ii sya senior feeds. Na ndiĩtha na 5,000 sya Kenchic. Nĩ kana yĩwĩse kwĩthĩa nĩ compare a large quantity. Nũndũ already yu research ĩla nĩkĩte wathĩmbonia ngũkũ ii, vena kambuni ĩmwe, ngũkũ syao syĩka nesa mũno. Ngũkũ isu nakwĩa nini, kamwĩlĩ kayo kanini, na yĩsa mũnini. Na ĩtumbĩ no twasye no ũndũ ũmwe. Lakini yayo nĩ slightly big. Bigger. Na yu kĩndũ kya mbee wambĩkĩa tabulations vaa nĩanthĩa almost ngũkũ ii ũnenga profit wa 50%. Yeah, 50%. Of which is very high, kũlingana na standards. Na ngenda reduce, no reduce that cost. Ngenda reduce cost, isu nĩ na ũtavya no nĩ reduce. Nona yu nĩnaekie ũseũvya lĩu. Nĩnaekie ũseũvya lĩu, yu nĩtũmĩaa lĩu wa pembe. Ona nũndũ nĩnonie lĩu wa kwĩseũvya nye mwene. Wĩna a lot of involvement. Na labor, yeah. No, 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 vaingwa labor. Vaingwa labor, lĩu ũsu ũseũvya tũmwana tũtwa kwena tũtrainĩie. Oh, yeah. Twĩsĩ formulas syonthe. Yu nĩnakĩtie ona nũndũ saa ingĩ wĩthĩa mbemba syaĩle oswa Narok. Saa ingĩ mbemba syaĩlĩte oswa na kũu Namanga. Na yu nũkatũme loli kũu yĩlatie mbemba, yaĩle kwĩtha yendie wĩa nũngĩ. Na pia nĩ ĩpeo challenges kwa kwosa imbemba syĩ nthithu syĩ ũnenga flat. Ii saa imbemba syĩ nthithu syĩ ndaasi. Ila moisture, no ũthimaa moisture. Nĩtũthimaa kĩla kĩndũ kyonthe. Before, yeah. Lakini yu problem ĩla nene nakwĩa nĩ involvement. Wĩsa kwĩthĩa yu lĩu nũtonya ũselewa. Na vena danger ĩngĩ yĩthaa katika kũĩthya ngũkũ. Watinda ũvĩndũanĩtye i feeds. Tũndũa. Eka kũtũndũa. Mũno mũno kũndrop. In terms of laying, eh? Wĩsa kwĩthĩa ngũkũ isu ilekasya ileti 70 kana 80. Ũyona syambĩĩa ũndrop, kũndrop, kũndrop, kũndrop. Oh, yeah. Ito kuma, nyie lĩu ũla wakwa nĩnaseũvasya mũseo mũno. Nĩnaseũvasya lĩu mũseo mũno, na nĩw'o ũnaie ngũkũ isu. Lakini yĩla tũnaũkie yu tweka masavu maitũ na twona ũndũ omea makathia lĩu vaa. Nĩme makalika manenga ngũkũ lĩu. Nĩ wĩa mwingĩ mũno. Sometimes, materials, raw materials asu maũseũvya lĩu ithyĩ wĩthĩa amwe maikw'o, ve nusu. Twona wĩa ũsu waingĩva mũno. Na yu teeka masavu, teeka masavu, tesa kwĩthĩa yu ngũkũ ila syĩ vaa. Etha twasye, for example, yu ũlekya ileti 77. Ngũkũ isu syaĩlĩtwe nusu ya matumbĩ asu. Kumaanisha kana etha wĩkwata 50,000, 30,000, syaĩlĩtwe 15,000 daily. Na vaingwa ngalama. As much as do make loss, actually, profit nĩ like 50%. Ona profit ya 10% yĩthaa yĩ enough. Lakini ĩno nĩ 50, nĩ 50%. Ĩno nĩ profitable venture kabisa. Na nona na matumbĩ, na matumbĩ yu ngona maĩkĩte, nĩona ĩtumbĩ yĩĩ yĩkũthoow'a silingi 17. Ĩtesa silingi 17, lakini yu nĩ vaa nĩtesa silingi, nenge savu nĩtesa ĩtumbĩ ĩmwe silingi 13. Na no pe masavu nokie neka. Pe masavu nokie neka. Na kwiye ni customer ina peke yake. Nokie neka savu yai. Number one, nambi yu ngale ya ũta matumbĩ. Nũndũ I was getting ready for the business, for the market. So, ĩla naminie ngũkũ isi ambĩĩa ũlekya, pooka andũ ana mokĩte na options syoo. Na yu andũ aingĩ, andũ karibu 10, out of 10, andũ ana maproposie. Mo menda ĩthĩsĩ ya matumbĩ, menda pick from the farm. Pa. Na ta agree ngamata ya 400. Nesi tio sawa, no? Ayo nĩ tambĩ ya 390. Ĩtina overheads, ĩtina overheads. Nũndũ yu ĩla ũtwaĩte vaa, pe na risk ya makuĩ. Pe na risk makuĩ nzĩanĩ. Na pia time isu ĩla ba kũtwaa, time isu nini. Na another cost ya ũla kũsupply, ũla kũtwaa. Nĩ kati cost ya ndeleva. Na ngalĩ ĩno nesa enda yitwa matumbĩ kũnywa mauta, na tear and wear. Lakini, ona mũnda nĩnaĩmaa manyanya, na ngaĩma melon. Na ĩvinda yĩmwe neekengie ndwaa sokonĩ, navya sya. Kwoou, ũ sokonĩ onaw'o pe ũmĩjuaji yakw'o. The best thing, andũ mesya mũndanĩ, ona mbũi, ila mbũi syaku wĩthĩtye, ketha nũkwata mũndũ, akokaa kũthooea vau. Ndite nũndũ ngalĩ yathi kũu ikaendaa ĩkakua mbũi ta 300. Oh, yeah. Na ndiũka ndimantha dealers ma slaughter. Oh, yeah. Mũndũ ũmwe ngamũtea mbũi syonthe. Oh, yeah. Aya, yu, ũya ĩti sokonĩ wĩa yuaji wamo. Nĩwĩsĩ yu, eka mũndũ athĩenda mũno. Walĩte ũsisya ũkethĩa, ito yu andũ ala mesĩaa matumbĩ vaa. Andũ asu isu business syo. Na atatũ nĩ Ekũyũ. Na mwe madam Mũkamba na oka vaa na Prado. Nake Dismas bado. Ndio katika Dismas yakwatie imwe na wethĩa bado ndinamba satisfy market. Icho kĩtumi mũno nĩendee na ongela ingũkũ. Yeah. Na yu isio ise kwĩthĩa mũndũ ũsu, from me, onake nĩwakwata daily bread. Syana syake siũya. Nũndũ katho si wambĩie kwĩthĩa ngũkũ, na nĩngũmũnenga, nake akaseũvya ũkĩndũ. Na twĩthĩo maisha, tũsukumĩtwe maisha maendee. Otherwise, yu ũnokeke nzavu ya ngasya ĩ. Nĩthi Kitengela mbingũe nduka, nambĩĩa ũta na wholesale. Yu ĩ nduka ĩsu mbee yĩenda mũndũ waĩkala vu. Akomani. Na yĩenda rent, na ma license ma kanzo. Lakini vaa mũũndanĩ, vaingwa mũndũ vaa Kenya ũnengawa license wa ũikuĩthya kĩndũ. Eka nyamũ ila sya kĩthekanĩ. Vatingwa tax. Na vatingwa tax. We nĩwe namanyie kũla wamina ũmanya ũndũ Zakayo wĩna waũni wa tax no namanyie. Basi. Kũla kwa ũmanthĩla mbesa. Ene. Yeah. Na nũvu ũndũ, yu, o, yu vaa Kenya vai mũndũ. Vai mũndũ wĩ pin ya KRA ũte ũkaya kusu. Taxation. Kĩla mũndũ nũtaxĩtwe. Lakini yu vaa kwakwa, vaingwa mũndũ wa KRA onanga mũtembesya vaa my friend kana my enemy. Na yu kaona ngũkũ syakwa ndesa ũndete invoice. Nũndũ ii nĩ tax free. Matumbĩ nĩ maitaxĩawa. Na mayĩsa ũtaxĩwa nũndũ wa one good reason. Ũ president we mwene we wĩ ngũkũ mbingĩ vyũ vaa Kenya. Yu ngũkũ ii syakwa ona wanetie. Ngũkũ isu naĩvie mwei wa kana. Ũtwĩe wetele, wĩ in the queue. Nĩtwĩe netele nũndũ namina kũĩva president aĩvie 65,000. Yeah. Aĩvie 65,000. Andũ ma Kenchic manatinda ava. Maimbĩa ndikatete ũthata nũndũ maina option ĩngĩ. Na president amina ũnengana order vu ndũkaseũvya kĩndũ kĩngĩ. Nũkũ supply, kũ supply. Ona kambuni ĩsu nĩ ũthela. Yeah, man. Yu nĩndĩ yu na nookenewa. Nĩ ndũkie kwata visa yu. Yes, order ĩsu yake ĩla ĩkathela. Matumbĩ ala angĩ maketha mainenganwa next. Nĩ maku. Na nĩw'o vanaendie. Wow. Na yo ĩkiũ, nao kũya Isinya feed, Isinya no ĩkiũ ya no. Pa Isinya vaingwa kiũ, Isinya. Ve my friend ũmwe mwana ũngĩ Mũkamba wa Kitui, pilot. Wokie vaa kwakwa, na ĩla wonie enda mũno. Nĩnamũie ngũkũ 10,000. Tũswii 10,000 kuma Isinya Feeds. Yeah. Na tũswii tũ twake namũĩvĩie na tũinemina month. Tũinemina month. Yeah. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ nyũmba yake ya nini. Ona ũsu ma Isinya Feeds mamũndeliver last week. Kĩndũ Tuesday. Oyu nĩwe, we nĩwendeee na kwĩkya ngũkũ syake. Wow. Nũndũ yu ambie ĩka masavu asu ngũkwĩkĩthya va. Ĩĩ. Nũndũ yu nĩenda kũtavya nesa yu mũtesya. Ũkembwa, yu nĩenda kũnenga ngelekany'o. Na maybe mũndũ ũla ngũkwĩsĩte kũna biashara ya ngũkũ. Ũkembwa na ngũkũ, ũkembwa na ngũkũ 6,000 only. Wĩtha wĩna mũsala ũvĩtũkĩte senator. Ii nĩ syana ta? Ii nĩ ngũkũ 3,000, lakini kwa oyu ila siũlekya nĩ around 2,400. Yeah. Ila siũlekya. Na katika 2,400 isu, tuona average yũnenga per month 462 thousand. Kwoou ũketha wĩna double, wĩthĩa ũikwata 800. Isu 900,000. Yeah. Mbesa ite tax. Yeah. Kwoou wĩthĩte ngũkũ 6,000. Wĩna mũsala mwingĩ mbee wa senator. Yeah, nĩw'o. Wĩna mũsala mwingĩ mbee wa seneta waku, vala umĩte vaa Kenya. Wĩthĩte ngũkũma 6,000. Ndisĩ kana waĩsa ĩke hesabu. Na nona pia yĩna other, yeah, tuweka nĩ naku baba. Ĩĩ. Nona pia yĩna other advantages, nũndũ kĩndũ kya mbee wĩna mbolea, nona mũũnda wa ũndũ mbemba inoete. Yes. Aya, yu kasisya va. Nũsĩ mũno mũno, ndũsiasya. Ĩla wenda ũlika katika business, wenda ũvau business, ndũkatindie kwasya we na we na we mwene. No mpaka wĩsikilie kuhusu andũ ala angĩ. Ona yu tũmwana tũtũ twakwa twĩthaa va. Yu tũmwana tũtũ twakwa mũsala ũla ĩtũnengete. Tũkĩte tĩkayanga wanga twene ĩtũnenga, nĩmũnengete mũsala mũna. Ninyie nĩvaa mũndũ nesa. Na ngasyoka ngamanenga mboka isu wona mavandĩte vu. Matumbĩ ala onthe makw'o. Ĩngĩ mamina kwĩkwa, mamina ũkola nũndũ ndona maitalwa. Maiwote asu nĩ moo. Asu twĩkũlanasya. Na asu nĩ moo. Maitonya kũindicate funjika va, nĩ kana makwata maingĩ. Na tũvaka tũtwakwa wona va nũndũ tũvaka tũtwakwa tũwĩawa matumbĩ ndĩi. Twĩsaa matumbĩ? Ĩĩ, tũkũlya matumbĩ ma Friday. Nako twĩsaa nesa. Ĩĩ, na ndwĩsaa ona mbĩa va. Vaa kĩndũ kĩtawa mbĩa, ĩng'ala, ona nzoka yĩsauma kũndũ ndũmyona. Ndĩthaa imina niwete na. Nĩwona? Yu nĩwona yu aũme asu, yu ta andũ mo ene. Maisha moo nĩmew'a me maseo, mena mũsala, na mayũthĩna nĩ mĩĩle. Na ũvũ, ona ati andũ. Aya, yu vũũ ũya wona wa ngũkũ vũũ umaa va. Vũũ niĩ nambĩa ĩkalĩ na ũte malaĩlĩ. Vũũ ekũnyũ mesia maumĩte Thĩka, maũaa 20,000. Niĩ namateka 25,000. Ĩloli ima. Ĩloli ima. F8 yĩkĩtwe mpaka yĩũlũ. Lakini yu nooka na realize nĩ kana tũmwana tũtũ twakwa tũnenge kĩndũ kĩtawa tokens of appreciation. Na motivation. Na motivation. After some time, ĩvinda twokie twathũkũma wesa kwĩthĩa, ũi ngũkũ syambĩĩa ũlekya. Nona twathũkũma mũno. Na napanga tũ appreciate. Yu nooka natwĩa, ũu w'onthe ũla umaa vaa matumbĩnĩ, ngũkũnĩ ithi, nĩtw'o tũkatesa. Kana nĩ ta twĩtuta. Yu nona ũndũ ũmbanĩw'e nongethwa wĩ organized. Ĩvyo. Yu ve mũndũ wĩ order weteelete. Ũu ũsu matesaa 20,000, mwe matheisye kana matesaa mĩtũkĩ. Matesaa 20,000, andi makũlasya mbesa isu mũvia. Yeah. Nũndũ namo yu nona mathũkũmaa mpaka wakyumwa. Lakini wakyumwa ĩmekĩĩte. Me onthe me atatũ. Every Sunday pe ũmwe waĩle mbwĩa off. Na ũsu ndakũlaw'a endie va. Lakini ndethaa na allowance. Allowance yĩthaa yĩ ya andũ ala me wĩanĩ. Ala matiwa. Allowance ĩlikaa kwa andũ ala me wĩa. Every Sunday. Ũu nĩ motivation mũndũ no a decide athũkũme akwate mbesa isu. Yeah, no, ũcio na no athũkũme. No a decide. Akathi ũsũnga. Lakini isu itegemeaa na arrangement yake na manager wĩ vaa wĩtawa Manolo. Oh, yeah. That's nice. People encourage andũ maĩthye ngũkũ. Encourage mũndũ aĩthye ngũkũ. Sawa, akamba maĩthye ngũkũ. Tũkĩndie kwamba. Especially andũ ma mũika. Maikarĩte na haraka. Maikarĩte na haraka, mũndũ ambĩĩe kĩndũ. Mambĩĩe kĩndũ. Na mũndũ Aingĩ maikosaa capital ya kwambĩĩsya. Andũ aingĩ nĩmeũkwata, let me tell you. Eka ngũtavye mũtesi. Andũ nĩme, yu, ta yu, o yu nakũnĩwa simũ ĩ mwana ũngĩ. Nakũnĩwa simũ ĩ mwana ũngĩ, andũ me avisa vaa simũnĩ. Kamwana kamwe nĩ kamũthũkũmi kakwa. Na nĩ kamwana kendee nesa mũno. Actually, ona neew'a ĩ kĩndũ kyambanangĩa mũthenya wakwa w'onthe. Yu kamwana kau kathũkũmaa na Alex Mondi. Na nĩ kamwana kekanambĩa ũla preso. Kekanambĩa kũkwata tũvesa, kakawa kamota, kaka mũsyĩ vyũ. Na ena family ena syana itatũ. Mũndũ very young. Yu mwana ũsu wĩ ondi simaendie wathinĩ ngwĩw'a ũtw'ĩke nawe wĩ wa maima. Na mo mekalo, methokuo mai have fun, mpaka kĩndũ around 3 AM. Na ivika kĩndũ saa 9 nusu yauma, okĩte Kĩtengele nũkĩte. Yu okĩte, ndi, pa, nona pala patu yokobili ya tene, Rubis, eh? Rubis. Atia nzĩa, ai alika pano. Ĩno ya Kĩtengele? Ĩĩ, ai alika nĩ mimi, alika katika ditch. Vuve mũtau, ya. Ĩĩ, nona vau, kĩndũ kĩĩ ũu kĩĩ, kyakonoka kyaumana. Kyaumana. Ĩĩ. Yu nũtavĩtye ngewa ya 2 hours ago. Ũndũ yu nakwata report ĩilye. Oh, yeah. Vaa ũu vaumana. Wethĩa yu kũũ kũtiĩte kũniinĩte. Kwatĩte kala kaĩndũ kakwatanĩtye nthĩ. Twaĩte mota. Twaĩte mota ĩsu yake. Yeah. Na yu mwana ũmwe, one of my supervisors, akũnĩwa simũ. Amekuanĩtye andũ elĩ na ũsu ũngĩ ndĩ ũndũ ũneeka. Yu ũũ ĩmũkuĩte. Onekie na aũme angĩ ma mota maũngye vu kĩwanzanĩ. Na makũnĩa supervisor makwa mamwĩa, "Ve mwanake wenyu mũthũkũmaa nake wĩtawa ũna. Na nĩwakwata accident. Na nũemiwe nĩ kũkĩla na mũndũ ũla meĩmwe ndamũtonya weka." Yu ĩsĩ me, no meĩvundangĩte. O mwana ũsu auma kwake akĩte vaa mbee. Auma vu asema maimosa kĩmwana kyu na meta brother wake nũndũ matũanĩe. Eta brother wake mamũsembie Masakũ. Yĩla mai mamũtwaa Masakũ mamũnyia o kĩvĩlanĩ. Ndakĩtalĩ syĩsembasembanga vu mũndũ avĩndũka. Ambĩĩa kwia, ambĩĩa ũthitha. Vaithe ndatĩka 5 mwana ũsu athela. Nĩwathela? Ai. Mwanake ũsu athela. Yu mwanake ũsu ĩla wathela. Yu wesa kwĩthĩa, yu ĩla nalika kũelew'a, na nalika kũatĩĩa, namba ũkũlya preso. Yu preso ambĩa mwanake ũsu enyw'ĩte mũno. Yu kĩla ngwenda ũtavya andũ ma mũika. Mũndũ wakwata syĩndũ. Wakwata syĩndũ. Ngai akũathima, wethĩa maũndũ maku. Nona kĩmwana kĩ? It's a very young boy. Yeah, nĩ young boy. Nona? Yu kĩmwana kyu kyo kĩkũnie ũyũ ũsu. Yeah, yeah. Yu mwanake ũsu. Mota no. Yu ndakĩtalĩ ĩla, mota yake nĩ ĩno. Na yu kĩmwana kĩendee nesa mũno. Na nĩthũkũmĩte nakyo for over 7 years. No, no, to, na mwana. Ũmwĩsĩ etawa Mboni. Mboni no nangwia nĩ mwandĩkĩte Mboni kĩlo, ne? Ĩĩ, ona nĩ monete ngurupuni ii syaku evo. Ĩĩ. Yu kĩmwana kĩ kĩseo mũno na kĩania bidii mũno. So sorry, so sorry. Yu mwanake ũsu nĩwona, yu meka mailyĩ kũte. Ndakĩtalĩ masema meta ndakĩtalĩ syoka syaisya. Yu ĩla mesa ũsisya, ndakĩtalĩ syesa ũsisya, lakini wethĩa yĩ too late, masya ĩna internal bleeding. Yu saa ii nĩwĩsĩ, nũndũ ndaĩ vandũ ĩtembũkĩte, ũkethĩa nthakame nĩkwoneka. Kumbe yendeeie na kũua, kũua, kũua. Ĩ nthĩnĩ. Ĩlikĩte mwananĩ ũsu vaa vakonoka. Nĩ ata clot. Yu clot isu yo wakĩya nakyo. Ai, ai, ai. Yu acha mũkũu andũ ama mũika, mũndũ Ngai aũtethya wakwata syĩndũ. Number one nĩ andũ mbe na discipline. Yeah. Ona nĩ ya mũndũ, nyie yu Ngai ngamilwa. Ndithukĩsya ndithĩ na milwa. Ndyumaa vala ngũnyusa. Etha ĩ lazima nĩ. Afadhali ũkekala ũvu na makai maku. Na ũnĩ kwakya kwĩ kyeni ũyumaala ũyĩnũka. Yeah. Ũyu etha wĩ na family. Ya kelĩ, kamota nĩ dangerous. Twaĩti mwana mbingĩ mũno nĩ ũnyona kamota. Pe mwanake ũngĩ, wĩtawa Maninani, wa Mbandi, o last year, waendie Mũtongoi. Maenda makũna ĩla live, ĩla live ya Mũtongoi TV. Na mamina live. Wai, no kũkilya o chai, no tũkeshova. Na wethĩa ve drinks manyusa ovu, mathoewa ou. Mwana ũsu avanga aiye, akomela Kitengela. Okie othelela vaa junction na kamota. You know, afadhali ũkakoma kũla ũendie. Ũnĩ kwakya etha wĩna family kana wĩna kĩveti kĩu ũlalamĩka. Ũkomie nza. Ũkasilaa makoani wĩ thayũ. Kũte, you know, wona wĩng'ang'anĩte, ũke ũvike nyũmba tene, lakini, yeah, nona mũndũ ũsu ndanavika nyũmba, na ĩsu nĩ asala nene mũno, nakwĩa kĩmwana kyu kĩ very promising. Yeah. Mũndũ wĩ bidii, lakini, you know, yu kũu, andũ ma mũika menĩthi, mũndũ aimbola. Oyu wakwa, Ngai wathima wakwata syĩndũ. Enda mbola. Enda mbola, ya, yeah. Syĩndũ sya kũta mũndũ mwĩ. Ũsyaĩtye sua, aka masya, sya kwatha isũnga, isyaĩtye sua. Isyaĩtye sua nĩw'o. It's okay, we. Katũvike vau mũthenya wa ũmũnthĩ, otherwise nĩ pole, pole kwa jamaa ũsu na family. Iyo. Yu kĩndũ kyu kĩkĩtĩkie ũtukũ. Na yu actually in the last 1 hour, 1.5 hours, nĩw'o ngwĩw'a mwana ũsu ũimbĩa. Imamũtwaĩte, nĩ family yo yoka nini. Momba mane mai mamũtwae moko. Nene wazo yu matuko ne prefer na aselewa vandũ na ethwa neno ate nĩkĩtaa kosa Uber. Ĩĩ. Ayo, wĩsĩ yu we nũndũ wĩ na mota. Na andũ aingĩ nũndũ wĩ na mota. Na especially wĩ wega ngũtũ. No, ũtie mota ĩsu. Yu na mũndũ ũsu nĩ kana endete. Nũndũ wĩ yo. Na nũnywĩte. Judgment yaku ĩthaa ĩte sawa. Ona lelũnĩ, nĩ ũlika ona lolinĩ. Nyie nonete andũ aingĩ ma mota mũno. Nyie yu nĩnonete imwana mbingĩ mũno syaĩtye ta mũthemba ũsu. Nũndũ mũndũ saa ingĩ nĩwathi vandũ. Na wĩsĩ sometimes, ona eka accident, ĩ mbevo ĩsu yendee na ũkũlika. Nĩ nthũku mũno. Ĩ, nĩ nthũku biũ, nĩ wasya kĩthũi. Pneumonia. Wa, nĩ sawa. Ona syambĩĩa neneki. Ka security. Ĩĩ, tuko vuko na.